Vun Harten willkamen, mien Leev. Schöön, dat du hüüt mit dorbi büst, üm tohopen mit mi, de Lisa, to mediteren. Düsse Meditatschoon schenkt di Wärme un dat du di wohlföhlen deist. Dat passt perfekt in de kole, dunkle, aver ok kommodige Tiet vun't Johr. To düsse Meditatschoon passt dat goot, wenn du di ene Kerze anmaken deist. Probeer dat eenfach mal ut. Dat Licht un dat Strahlen vun de Kerz maakt de Meditatschoon noch deper. Probeer dat ut, wenn du Lust hest. Also, söök di nu kort ene Kerze un wat, üm de Kerz antomaken. Asbald du de Kerz ferdigstellt hest, maak di dat kommodig. An'n besten in't Sitten, so dat du en goden Blick op diene Kerze hest. Zünd dien Kerz nu in aller Roh un bewusst an. Kiek di dat an, wo dat so vör sik gahn deit. Nimm di de Tiet. Sett di oprecht un utspannt vör dien Kerz. Maak di mit ehren Blick vertruut. So, as wörrst du dat eerste Mal ene Kerze sehn. Aten in un ut. In un ut. Dorbi kiekst du di dat Licht vun de Kerze an. Spann di ut un konzentreer di op de Flamm. Kumm mit dien Blick jümmers wedder torüch to dat Licht. Egal, wat för Gedanken in dien Kopp opdüken doot. Kumm jümmers wedder torüch to dat Licht. Wat för en Farv kannst du sehn? Wesselt sik de Farven af un mischt sik? Süht dat manchmal so ut, as wörr de Flamm vör di danzen? Warrt de Flamm grötter oder lütter? Warrt se intensiver un danzt sneller un denn wedder sanft un langsam? Beobachte dien Flamm. Du kannst allens anner, wat buten von di is, buten laten. Du büst nur im Hier un Nu. Nur du un de Flamm. Kannst du dien Flamm hören? Knistert oder knackt se? Gah mit dien Gedanken in de Kerz. Düker in de Kerz. Düker in dat Licht. Du warrst een mit dat Licht von de Kerz. De Schien erfüllt di nipp un nau. So, as wörrst du dat Licht mit dien Ogen opnehmen. Un dat Licht breedt sik in dien helen Lief ut. Dien helen Lief fangt an to lüchten. So warm, so kommodig. Dien Flamm danzt dien egen Danz. Wat maakt de warm Flamm mit di? Föhlst du, dat sik dat Warm in dien helen Lief utbreden deit? Wo föhlst du, dat dat warm warrt? Höör op dien Inner. Laat di von den warmen Schien nipp un nau füllen un warm maken. Geneet dat kommodige Geföhl, dat di inhüllen deit. Föhl de Kraft. Föhl dat Füer un dat Licht, dat in di övergahn deit. Aten dorbi ruhig in un ut. Noch eenmal in un ut. Deep in. Nehm all de Energie von de Kerz in di op un atme deep ut. Aten in dien egen Tempo wieder un deel de Warm, de Kraft un de Energie dörch dien helen Lief. Fang an, de Ünnerlaag ünner di wedder wohrtonehmen. Beweeg dien Fingers un dien Töhn, denn dien Hänn un dien Fööt. Kreis langsam dien Kopp. Un asbald du so wiet büst, maak de Ogen apen. Nehm di noch kort Tiet, in de Flamm to kieken un Danke to seggen. Nimm de Energie vun dat Licht mit in dien Dag un strahl